Адамаш кхоьллина волчу АллахӀан хастам бу, хӀумма а доцчух кхидолу халкъ кхоьллина волчу а. Ас тоьшалла до, АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, Шеца цхьа а накъост воцуш волу. Ас юха а тоьшалла до, Мухьаммад Цуьнан лай а, элча а хиларца, АллахӀан къинхетам бойла цунах а, цуьнан гергарчех а, цуьнан асхьабех а, дуккха а маршо а лойла царна бекхаман де тӀекхаччалц. Я АллахӀ, тхан ламазаш къобалде Ахь, диканаш узучу терзан тӀехь а де Ахь уьш, диканашка хьашт хуьлучу дийнахь, диканийн мах беза хир болчу дийнахь. Я АллахӀ, тхан доӀанна жоп ло Ахь. ХӀай АллахӀан дуьхьа вовшийн дукхадезнарш! Тховсалерчу кху буьйсанна цхьа боцца хьехам а беш дакъалоцур дара вай. Везачу сийлахь волу АллахӀе доьху ас, тхуна а, шуна а дикадар гечдарца а, къинхетам барца а, жоьжахатех хьалхадитарца а. Вай хьалхалера дика наха цхьа балхана чӀогӀа тидам беш хилла, и гӀуллакх бахьана долуш АллахӀе доьхуш а хилла цара. ХӀун болх бу те и? ХӀай лераме вежарий, иза хаза чаккхе а, вон чаккхе а ю шуна. Уьш кхоьруш хилла шуна вон чаккхе а йолуш шаьш даларна. Уьш АллахӀе сатуьйсуш а, доьхуш а хилла шуна шайн чаккхе хаза хилийтахьара бохуш. ХӀунда аьлча Ӏамалш АллахӀан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, чаккхенга хьаьжжина хир ю аьлла дела. Ткъа чаккхе, иза АллахӀа Шен лайна тӀаьххьара хуьлуьйтуш йолу Ӏамал ю, хӀокху дуьненан дахар дерзош. Дуьненан дахаран шен цхьа хан ю чаккхе йолуш тоьхна. Дуьненан дахарехь хӀора адаман сийлахь везачу АллахӀа билгалйина цхьа хан ю. Цхьана дийнахь и хан чаккхе а яьлла, валар тӀекхочур ду цунна. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ХӀай лераме вежарий, хӀокху харц дуьненара бакъдолчу эхарт дерзаза девр дац шуна. Масане хезна-кх вайна, хьенех-минех велла, вайн лулахо велла-кх, хьенех-минех елла, вайн накъост дӀаваьлла бохуш болу хаамаш. Со а, хьо а велла а бохуш, иштта цхьана дийнахь дуьйцур ду хьуна. كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Цхьана дийнахь цхьана маьждиг чохь хутба доьшуш вара со. Хьехам бина ваьлча, минбар тӀера охьа а воьссина, ламазан хьалхара ракаӀат дӀадолийра ас. Цул тӀаьхьа хьала а вахана, шолгӀа ракаӀат дӀадолийра ас. Фатихьат сурат чохь долу сийлахь воккха волу АллахӀан хӀокху дешна тӀекхаьчначу хенахь, إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. Маьждиг чохь цхьа стаг охьавуьйжира, хӀай сан вежарий. Сайн ламаз дуьззина чаккха а даьккхина, салам делира ас. ХӀай лераме вежарий, салам деллачул тӀаьхьа микрофон схьа а эцна, и стаг маьждиг юккъехь охьавоьжна вара, ткъа маьждиг дукха доккха долуш, и сайна генахь хиларна, ас элира цу стагана гонахьа гулбеллачу цу нахе: «ДӀасахила цунна юххера, кхоччуш хӀаваъ тӀедаийта цунна, са лаьцна хила мега цуьнан, цхьаъ хилла хир ду цунна». Цхьаболу соьца болу вежарша а мохь беттара, паргӀат меттиг бита цунна бохуш. ТӀаккха цхьаболу вежарша сихха вадийна уггаре а уллерчу дарбан цӀийне вигира и. Лоьро таллам бинчул тӀаьхьа элира, хӀара стаг маьждиг чохь охьа ма-воьжнехь дӀаваьлла ву аьлла. ПӀераскан де ду шуна иза, хӀай сан вежарий. Ламаз эцна а ву шуна и. ПӀераскан денна лийчина а ву и. ПӀераскан дийнахь АллахӀана хьалха хӀоьттина а ву шуна и. Цул тӀаьхьа цхьана вешига телефон а тоьхна, цу стеган вешин номер яьккхира ас. Веллачун цӀе Мухьаммад яра. АллахӀа къинхетам бойла цунах, декъал а войла цо иза, дика валар а дойла цуьнчух. Телефон туьйхира ас цуьнан вешига Халидега. Ас элира: «ХӀай Халид, Ас АллахӀан цӀарца доьху хьоьга. ХӀара хьан ваша со волчу геннара къа а хьоьгуш сан маьждиге рузбан ламаз дан веана вара. Цундела айса а бен кхечо и цхьаммо лийчо луур дац хьуна суна. ЧӀогӀа иза лийчо лиира суна. Бакъдолчу лийча а вира ас иза, кхин цхьацца накъосташца гӀо а деш. Цул тӀаьхьа, хӀай сан вежарий, цуьнан тезете вахара со. Цуьнан ваша Халид сайн улле а хилийна, элира ас цуьнга: «ХӀай Халид, ас АллахӀан цӀарца доьху хьоьга, хьан вешин иштта хаза валар хилийтинарг хӀун Ӏамал ю аьлла хета хьуна?» аьлла. Халида элира: «ВаллахӀи, хӀай шайх, тхо шортта а вежарий а ду, йижарий а бу тхан. Делахь а, валлахӀи, хӀай шайх, хӀара Мухьаммад тхол массарел а дика вара-кх ненаца. Доьзалехь ненаца уггар диканиг вара иза. Нана йолчу сих-сиха зиярт деш вара иза, и йиц ца еш. ХӀора дийнахь цунна хӀун оьшу хьажора и. Цунна мел оьшу хӀуманга хьожуш вара и». Кхин а тӀетуьйхира цо шен къамелехь: «ВаллахӀи, хӀай шайх, корта буьллуш лелош йолу шампун а, луьйчуш лелош долу саба а, коьртах хьокхуш йолу ехка а, хаза хьожа яийта цо лелош долу Ӏатар а цхьаьна латтош вара и цунна. Массо а хӀума латтора цо нанна. Ур-аттал аьхна а, ахьаза а, кофе а цхьаьна-м латтайора. Цунна хьашт долу цхьа хӀума дуьтуш вацара и. Нанна чӀогӀа муьтӀахь вара и. Нана а хуьлура цунна даимна а диканца и воьхуш, доӀанаш деш». Ас элира: «И ду-кх и цуьнан хаза дӀаваларан бахьана». وبالوالدين إحسانا، وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.